E te iwi kua mate a Chase Ngawati e 24 te pakeke. Nō ngā maramatata nei ka hau te rongo o Ngawati ki te motu motana kaupapa kohi pūtea, hei patu i te mate pukupuku e kaiana i aia. A neira a Kereama Wright. O koe te aroha. Hoi aku te aroha o ngā hoa pūmau kia Chase Ngawati, wa hoki kiri mā tau mai, ki te wā kāinga. Ko ia te rei tīpapa mai anai te hio tōna whare, a kei muri nei tōna iwetangi atu ana ki aia. Ahakoa he wā tino pauri mō mātou mō tōna whānau, kua tau ki roto ia mātou, kua oti te mamai. He toki pāwhitu pōro o mua i Turakina e tētahi mate pū kahukahu i te ahiahi o te rāpa. He hua o te mate pukupuku acute myloid i Pākehā ia i te tau 2009 i tōna wehenga i te kāreti o Hato Paora. Mututahe māua i te tau 2007 i tōna wehenga mai taua wā tonu tainoa ki te rangi nei koe a te rei whawhae nei tawa. Ngārara e kaikino nei a tātou, ia ngā tātou. Ko ia te whakatinanatanga o te mate ururoa. Ahakoa ngā kōrero ngā tākuta, ko ia te rei whawhai. He whawhai i taunakihia e te tini me te mano. Liam Messam me ngā Chiefs, a Pipe Whairangi me ngā tuna o Parramatta tāiake ki ngā Warriors. O tira te huhua o te iwi kāore i te paku mōhio ki aia. I tautoko mā te whakaporohewa, mā te tuku pūtea, arohara nei. Ko taua hunga rā ko Liam Messam mā ke i toro mai ki aia. I runga anō i tā rātou rongo i te nui o te aroha o tēnei tama i te humāri e. Rau e tērā i tino puta ki te ao whānui. A koera hoki pēa i ka hatautoko a etahi anō kāreti tino mōhio ki a Chase. Engari i mōhio rātou i tōna e whawhai ana. Ko te whāinga o te kaupapa Give a Little he kohi te 24 tāra kia ea ai ngā moemoea me ngā wawata o Chase. Inā pō i eke tērā ki te 31 tāra. Ko te pātai ia i tutuki rā nei te wawata. E 2 rāpea ki muri ko tāna i pātuhi mai ki a hau hihia nō kui te ako i tōku reo. Nā reira, ko tōna bucket list me ki e kore e ea i roto i te wā i aia i te nui o ngā mahi hihi e te whakaoti. Mā te aha i te hora i te aroha ki te ao. Hei a pōpoa Chase ka nehua e ona mātua me tana tuakana ki te urupa ki Tūrangi. Kereama Wright, Te Karere.